Nzĩ, eka nambe athũkie kawathi kuku kasongo metawa Orchestra Suba mũndũ ũsu nakwĩa nĩ wĩsĩ nĩ kau TBT na kau TBT wathi ũsu wa mino thela bado nakwĩa nesa nenda wamba ũnenga. Kwanza nyina mboko nesa yu wathi ũsu nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa weka ũtindi ngewa ya ngewa ũtamĩsĩ nesa nĩ kenda wambe kuelewa na ũmea. Nakwĩie nesa kana kũu myaka ya navu ĩtina kũu myaka ya 90s na kũu 80s syo kũndũ na kuwe. Mbandi nĩsyo syembaa ishikĩte kũu wesaa kwĩthĩa yu tala ĩw'aa yĩtwa Garden Square. Mwana wethĩa we wenda ona celeb wonthe. Wenda ona sijui akina Machoka, wenda ona marehemu Maunda, wenda ona ala metawa Mambo Butela. Yani atangazi ala maĩ ng'ũ. Yes, na andũ ma TV ala membaa mekw'o. Yu waendaa Garden Square, vuvo wethĩa na mbandi, wenda mbandi yu. Mbandi wasienda orchestra ii syonthe, orchestra Suba, orchestra ii syonthe no nĩikũnĩte vai Ilovi. Mbandi mbingĩ mũno vyũ sya DRC syonthe syakwatĩa mbesa vai Ilovi, lakini the problem was only one. Nĩmokaa makaĩvwa mbesa, lakini nũndũ na mwaka ma Kenya kũwosha mĩnaa, vaivũĩwa mũcheso, ĩsu TBT ngũnengete nũndũ no ũnenga yaku. Ndũkolwa aka ma Kenya kũwosha mĩnaa ĩsu ya DRC. Au, andũ ĩsu ti aka anake, aka ma Kenya nĩ anake, especially wakwata kademu kuma ngalĩko sya Kitui, Makueni, Masaku. Kana ũsio kũkĩla ngalĩko sya Taveta, tapu ũkwate kamũrembo ke vai, ai, DRC ko mambĩa ũu. Ko mataminĩa mbesa. Yu mbandi ĩno ya orchestra. Mokĩte me squad nima, kĩndũ kĩima, nũndũ maĩvĩawa sponsor, embaa mindo maũteli asu maĩvĩte. Ĩthe maĩvĩwa ndeke, mose wa, yani vai kĩndũ meka, vai kĩndũ meka. No tondũ aini aa wona mayuma kũu yu twasye, for example, maki Nzarua maumaa akina Prince Indah makaĩ kũtanthia andũ na kũya. US membaa maĩvĩwa kĩla kĩndũ, makaĩvĩwa, makosa visa, kĩla kĩndũ kyonthe ũkethĩa. Na thĩvĩwa tikiti. Na icio akainewa mbesa syake ayĩkĩwa akaunti. Wĩthĩa akĩta ũthiĩ ũkũnwa wathi atanĩthye. Maybe andũ makwa ala me ngalĩko isu kana mĩnaa ĩla yĩkwatĩanĩo yasanga mbesa nĩ kenda metũ nũũ ĩsu kwĩnthaa kwĩ mbesa. So yu mĩnaa ĩthi tu Kasongo ĩ. Akwa Kasongo nĩwoka. Na oka matonyana, matonyana ila mbesa syathela. Kasongo wĩsĩ watiie mũka mũsyĩ. Kasongo watiie mũka mũsyĩ. Ye. Na yu na waendete ũkũna wathi, waendete o kyumwa kĩmwe. Mwaendete, mwaumie vaa Monday. Mwavika Monday wĩoo. Mwaamũka kwakya masaini ma contract asu na boss yenu. Wakana matembea mwathi nĩ maendaa tatalii, maendaa masũvĩtwe na kwĩ kũu kwitũ no tũtĩte thate ũnganĩte na ithi. Matwawa kũyo kwa nyamũ makasisi nyamũ nĩ kenda ĩndĩ yu wakatano ĩndĩ yu kĩnze yu kĩkwĩka mĩio yovo wakana wĩoo. Mĩio yovo wakana na ĩndĩ yu nao mayũkũlika kĩnzenĩ wakatano wĩoo na wathanthatũ ĩndĩ maimina kĩnze na maisyokethya wa kyumwa. Yu Kasongo nĩwekala kyumwa kyathela, kya kelĩ, kya katatũ, kya kana, aimũkata ng'ombe kanũke kenawa. Na osa atũmĩa lelũ mavasi vuu mpaka Kenya. Nĩnĩtiinĩiwe kĩsese kya ũtangasi. Vau nĩvo waneenaa letiũnĩ. Eka nĩ ivo avĩta vo letiũnĩ. Athi onelilwe ethĩa mũtutia Jacob William Maunda amwonelelya amwĩa aũme maku me vaa Garden Square kwa Pluto kwa ngũtwae vo. Ewa mevu. Athi akũlya, mĩnaa yoka we, yumĩte oku, no ĩkũkũna yakwa, mĩyu yatwĩkie ya ũkũna, ĩkakĩta ũmanthĩwa kĩla nĩ ũmanthĩwa, yu ti kyambani nũndũ mwĩ vaa no mwina, mwĩkĩte ũkwonea na ũtanete mũndũ, tĩmũkyotea kĩla tũmũkyotea. So yu mĩnaa ĩsu wethĩa yĩvu nĩwamyona, amwe no mesĩ, ĩngĩ na nĩ ĩsu ĩ mbandi ya mũũme, ta ũmbandi manager koka nĩkũlya, waumaa kũ? Waumaa kũ inya syana? Nye ndiuma DRC. Akwa nĩkĩtie ota ng'ombe nĩngĩ yu mbaĩ mwamina mũi mũi mai na mwambĩte mũimine kyumwa kĩmwe. Aĩ va mũsee wakwa Kasongo. Aĩ Kasongo ĩ. Kasongo anaumĩte kũu last weekend. Ya, aĩ kuiwa vano nyina mũtũie mindo na mũtũie ose loli. Maloli ama masava marefu. Kũu osie loli akuwe best yake. Atwawe Uganda, akakĩlĩle DRC naku. Ĩ kũu no naumie kũu, naumĩte kũu weekend. Asi. Na ndisyoka nĩka. Nyie ngewa isu mũndavya ko ndisiĩkĩĩe nũndũ ndiũmanya kana mwandavya ũw'o, kana mũndavya kũnzĩwe kũu no andũ ma kũu Kenya, nũndũ Kenya ĩlĩ mesĩ. Lakini mwona Kasongo yu, mũmũtavye mũka koei vaa, na mũimwĩa asyokee mũtwaano wake. Mũtavyei mũka e vaa, na asyokee mũtwaano wake. Nũndũ nyie nĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ. Nũndũ ngilasya nĩ o mũsyĩ, no kũsisya lelũ nzĩanĩ. Nĩisye kana nũkũka, ngethĩa ekai. Syana singũlasya ĩ, "Mami, ĩndĩ tatai aendie aku?" Ngasaanĩw'a ĩ, nĩsyoka nĩisũngĩe nĩsieta. Wewe sisi nĩ mũkaa Kasongo kweta ũtavya aũme asu ma mbandi. Na we mũkaa Kasongo nũndũ aĩ na mbesa we osa wote, asyoka DRC, athi ĩthĩa mũũme avikie. Lakini yu na mũũme amatiwa vaa Kenya yu. Yu ndeto asu maendie mekala nthĩ, nĩwona wĩsĩ no ndina wĩsĩ mũka nĩ wĩsĩ mũka ata na. Yu nĩwĩsĩ makwetũ discuss. Mavanga ina mbona ngewa ĩsu ĩ nzeo. No titunga kawathi. Ai, ĩ, na nĩw'o. Ĩ, osa ngitaa. Tũlike vo titunge kawathi. Titunge kawathi. Ĩ, tiw'o na tivangana. Nĩkĩ ũndũ watũtavya ko tikavĩtũkanie ũndũ. Ũndũ watũtavya nesa, Ngilesi ailyĩ nyũmba akasisya, akasisya mũvĩa kana ve mũndũ ũkĩte akethĩa vai mũndũ. Tũsyoke ĩngĩ tũwete nesa kana nasi nĩw'e na kĩũyũ kingĩ tũwete o kĩũyũ kyu. Tũsyoke ĩngĩ tũwete syana si mũkũlya aĩ, tata endie na kũ akasanĩw'e siata. Tũwete o kĩu na tũyovethya wathi. Oyu wathi wĩ sawa, haya, kũna solo, yĩ kũna yĩlĩ ata, haya, kwa solo, kwata. Haya, naku wĩ kũna wewe, wĩpa, okay, sawa, haya. Ngitaa wĩ sawa, haya, tamba osa mindo, osa ĩtulamu, twamba ũkima pi, ndatĩka 3. Mũsee wakwa Kasongo ngana weũ nĩna wo. Mũbali na Ngai mũsee wakwa. Zonga libala ĩsyokea mũtwaano. Yani, aũme asu mainie ndeto sya kĩveti kyu. Ũũ nĩ kĩveti kya neni, aũme ati mo mainĩte. Nĩ kĩveti kya neni na masyĩkĩa kĩwathi. Na ndako Kasongo, miso na nzĩla, yani nĩkĩlasya nĩilye nyũmba, ndako nĩ nyũmba, nĩilye nyũmba, miso na nzĩla, nzisisya nzĩanĩ, nĩsye kana nũkũka ngethĩa. Akona?